uibheacha agus fáilte go dtí Déan. Is mis an bhainríon Gráinne. Mála mo Coróin. Rinne me se níos luúthe. Spaceships ná ceannaí na Somália freisin. Tá se thar bheith simplí. Ní le cúpla a tastal, rins glú, carta, glitter, stáplór, sisúr, scúbanna agus rins maisiúchan. Nis tá mud réile tasú, an chéadrit má gal duine, na tá chun an carta specialta seo áil, forma sin cean seo agus féadlib se cean difriúla úsad Somália, cibé cean carta agus féadlib a féintal, nó a dhearmach a gros specialta mar seo. Nis cama mo chleig an na thuis mar seo. Cynne de bhéad mar sin, fá an stáplóid, agus gram a síos mar sinne. Could paid up freshen a duna cínta go bhána se san áit ceart. Nis an chéadidir dheile tá gal duna ná, tá gal an cross specialta seo a dhearmach. Is féadlib sé éon cross mála go dhearmach Somália, agus din cínta go méid duine fásalí freisin se go dhearmach mar cínta mar seo, mar ní sé éasca. So, timppel mar sin, agus síosa agus is féidir líb éon cháirte nó éon das mála ba úsáid chun má, agus málam sa dá gorm. Go le úsáid in jao. Nis, strasa mar sin, agus mud go le gramú síosanis le beganín tape, nó sé le glú úsáid, cibé cin rud atá agaí. Písan seo ar chó le duna cínta go gramú se a gceart. Mar sin, agus písin bag eile a taobh eile freisin. Mar sin. Nis, a chéadidir eile tá go le duine na tá chun maisiúchan chuir éis. Tá chun carta buí áil agus a cúpla ceirceilbeag tarnaíonn seo am, is féidir le písa aigedáil le croch ceirceil carta dhéanamh. Agus a rís, le na teo dhearmach, dún cínta go duine cíns fásta in éonsaí líp, seo cúpla canta dynta amsa níos luúthe, agus má gal le gram uid le beganín pritstick. Mar seo. Má gal ceanháin chuir seo. Mar sin. Agus cean eile an seo. Agus cean eile. Agus is féadlib éon chrá a chuir in na písaí seo, is féidir leat craíonna, nó diamants, nó tríantán, nó cairnóg. Cúla cin cean. Agus pearcan dhéanach se sinne. Mar sin. Brenn se sin go das. Nis, tá so beganín seo do bhé. Agus a cean specialta fáit amsa seo. So má gal scúbína áil, agus began glú, ar a chúl mar seo, san cínta cúil do ghánaid, le duna cínta go neamh se síos go má. Agus cuidir mar seo, sa lár mar sin. Agus brú síos crua é freisin le duna cínta go neamh se. Mar sin. Brenn se sin go hálainn. Nis, cámach muid gan beganín glitter. Le rís, fád a scúbín, agus began glú, agus chud glús ná chuir bhhaile go mo glitter. Má gal began chuir síos a taobh mar sin, agus ar a taobh eile freisin, mar seo. Fád a glitter, agus cuiread mar sinne. Mar seo. Tá go hálainn. Agus ar a taobh eile freisin, mar sin. Agus inis an chéadidir deile tá mar gal duine tá cúpla písa beag buí gearthamach mar seo, agus má gal gram ar ó bar mar seo, ceanháin mar sin, agus cean eile an seo, agus ceanháin eile, agus beidir réitín sin, agus sin agaí an Coróin. Mar sin, tá se go hálainn. Slán go fúlaí do cháirte.